Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ feu laˇ ve le. Chaw suh piˇ laˇ ve le. Awˬ lawn teˇ poꞈ le. มีความตั้งใจไว้เลยครับ ที่ต่างหมู่บ้านที่เวียงป่าเป้า อ๋อครับ ก็เลย ผมว่าเดี๋ยวจะซื้ออาหารของให้ตามที่เขาเจตนามานะจ๊ะ ครับ ใช่ ใช่ ใช่ครับ Te le aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ. Teˇ hkui aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ g'aw lawˉ teˇ k'awꞈ ca g'awˬ teh piˇ la heꞈ ve le. ต้องเรียกผู้เกี่ยวข้องมารับไป Hk'e le teˇ k'awꞈ g'awˬ hk'oˆ peuˬ oˬ le. Chi teˇ hkui le, caˬ hkaˇ bon leh na hkaˇ bon le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpu taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ yoˬ leh le, mawˇ hawˉ kuiˬ saiˍ awˬ k'ai chehˇ ve le, mehˆ hk'aw awˬ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui kaˇ g'aꞈ e leh mawˇ ca vuiˬ te chehˇ ve le. Saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon leh awˬ na hkaˇ bon naˉ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hpu taˇ laˇ taˍ ve 15000 hpaˆ ve le. Chi teˇ hkui kaˇ g'aꞈ leh le, mawˇ ca vuiˬ te chehˇ ve le, kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ ve mehˍ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ coˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo le, meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ tuꞈ ve hkanˍ ve g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon coˇ caˇ leh te chehˇ ve mehˍ le. I jaˇ k'oˆ kaꞈ le, hk'aˬ ma te g'a kaꞈ oˇ ma le, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a ve hk'a suh le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a ga pawˇ laˇ ve teˇ hpaˍ shawˍ hpoˆ leh le, chi teˇ hkui mawˇ ca vuiˬ chehˇ ve mehˍ le. K'ai chehˇ awˬ ve le, teˇ hkui kaˇ g'aꞈ k'ai chehˇ awˬ ve le. เวลานี้เราก็ได้นำจำนวนเงิน 15,000 กว่าบาทนะครับ ที่ได้รับการถวายจากพี่น้องลาหูเพื่อชนเผ่ากะเหรี่ยงของเรานะครับ นี่ก็กำลังเดินทางไปที่แมคโครนะครับ เพื่อที่จะไปซื้ออาหารแห้งนะครับ สมทบ เพื่อที่จะไปช่วยเหลือกับพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ ที่ Heˍ le, mehˆ hk'aw k'awꞈ la ve le, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ le mawˇ k'awꞈ vuiˬ la-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ jaˆ keu leh le, g'a ga taˇ laˇ taˍ ve hpu teˇ hpaˍ shawˍ hpoˆ vuiˬ laˇ leh le, mehˆ hk'aw le, mehˆ hk'aw loꞈ la-oˬ ve le, teˇ pawˆ lehˬ le mawˇ vuiˬ la ve le. อันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับ ที่เรามาซื้อของ แล้วก็ไปสมทบเพื่อไปช่วยเหลือกับพี่น้องผู้ประสบภัยวิกฤตชีวิตนะครับ ขอขอบคุณพี่น้องที่ร่วมก่อการดีทุกคนนะครับ พี่น้องลาหูนะครับ เพื่อพี่น้องกะเหรี่ยงนะครับ G'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon jaˇ le. Chi teˇ hkui mehˆ hk'aw gaˬ la-oˬ mehˍ le. Kaˇ dehꞈ kuiˬ ca haˍ le. Kaˇ dehꞈ aˉ leh le, caˇ tuˬ ci miˉ htiˆ maˇ k'oˆ le, ngaˇ shaˍ bawˆ teˇ hpaˍ le. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ ca vuiˬ la ve le, chaw kaꞈ le. Mehˆ hk'aw le, mehˆ hk'aw k'o awˬ mawˇ chi ma ma vuiˬ k'o le, a tcuhˉ pawˇ ve htaꞈ pa taw le, mawˇ vuiˬ leh g'a maˇ kuiˬ awˬ ti awˬ laˬ ve le. Mehˆ hk'aw naˉ hkaˇ mawˇ vuiˬ la ve le. Mehˆ hk'aw gaˬ mehˍ le, kaˇ dehꞈ kuiˬ ca haˍ le teˇ pawˆ le. Mehˆ hk'aw gaˬ la-oˬ le. Mawˇ vuiˬ la ve chi teˇ ceuˬ hk'oˆ viꞈ pai leh, hk'a dehꞈ g'a faˍ ve naˉ le, shaˍ tiꞈ g'a te ve le. Kaˇ dehꞈ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a heˆ mehˍ le mawˇ. Oˇ, chaw kaꞈ dehꞈ kuiˬ maˇ heˆ nawˬ k'o. Teˇ hkeh tawˆ e te ve heˆ ba. Kaˇ dehꞈ kuiˬ ca maˇ g'a le. Kaˇ pehˍ jaˇ law, mehˆ hk'aw chaw. Oˇ paˆ k'awꞈ caw nyi. A hpehꞈ laˇ. Tsuhꞈ jaˇ ve aˬ. Teˇ caw caw mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ caw caw te naˍ maˇ suhˍ. Chaw dawˇ hpehꞈ ve nawˬ shu naˉ daꞈ ve nyi. Teˇ pawˆ lehˬ, deh g'a le. Shu kaˇ chaw hk'aw mui g'a ve law mehˍ nawˬ deh a tuˉ hk'e yoˬ. Hk'a k'awꞈ htawˇ ca k'awꞈ nyi nyi sheˍ teˇ k'awꞈ. Shu kaˇ hk'aw mui g'a ve law, teˇ hkui hk'e deh a ve naˍ. Hk'e ceh sheˍ mehˍ le, kaˇ dehꞈ kuiˬ ca haˍ le. Chi teˇ hkui le, Ngaˬ shaˍ bawˆ vuiˬ chehˇ ve le, ngaˬ shaˍ bawˆ g'awˬ yaꞈ tcuh chehˇ ve le. Ngaˬ shaˍ bawˆ awˬ laˬ le. Caꞈ hkui g'a yehˇ ve le, caꞈ hkui le. Caꞈ hkui g'a yehˇ ve le, ngaˬ shaˍ bawˆ le. G'awˬ yaꞈ chehˇ ve mehˍ le. Chi teˇ hkui le, ma maˇ leh pa kaˍ pawˍ g'awˬ la chehˇ-oˬ ve mehˍ le. Le, ma maˇ leh pa kaˍ pawˍ leh awˬ le, coˉ le, awˬ mehˆ le, shehˆ yaꞈ vuiˬ ve le chi teˇ pawˆ le. Hpu a tcuhˉ g'a maˇ leh le shehˆ yaꞈ vuiˬ a ve le. Ma maˇ pa kaˍ pawˍ leh awˬ coˉ le. Chi hk'e te g'awˬ mehˍ le, nyi sheˍ yaˇ miˇ ma kaꞈ hk'a dehꞈ g'a te le. Te le. Le, ngaˬ tiˉ g'awˬ ve mehˍ le chi le. Chi miˇ hti ngaˬ shaˍ bawˆ awˬ mehˆ le, coˉ le, shehˆ yaꞈ vuiˬ a ve le. Mawˇ vuiˬ la ve le awˬ viˉ awˬ nyi. Laˇ hu yaˇ g'a ga taˇ laˇ ve le. Nyiˇ hkeh g'awˬ ve le, nyiˇ hkeh le heꞈ le. Cawˬ paˆ shaˍ caꞈ hkaˇ bon g'awˬ k'ai chehˇ-oˬ ve le. Cawˬ le ngaˬ g'awˬ ve le chi teˇ hkeh-oˬ. Laꞈ sheh kaꞈ teˇ paiˆ ceh te ve law le. Caˬ maˇ caˬ ve nyi sheˍ le. Mawˇ vuiˬ la ve le. Mawˇ vuiˬ la ve le. A nyi hk'e g'a g'awˬ law le. ขอความร่วมมือทุกท่าน กรุณาสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในสาขา และหากท่านลูกค้าไม่สะดวกในการสวมหน้ากากอนามัย ทางเราขออนุญาตให้ท่านนั่งรอด้านหน้าสาขา และอย่าลืมรักษาระยะห่างจากลูกค้าที่อื่นอย่างน้อย 1 เมตร ในระหว่างที่ท่านอยู่ภายในสาขา ทั้งขณะเลือกซื้อสินค้า Teˇ pawˆ lehˬ le, mawˇ vuiˬ g'a veu laˇ ve le, kaˇ hk'aw tsuhˇ keu chehˇ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ saˍ laˍ caˬ hkaˇ bon cho diˬ-oˬ. Awˬ chawˇ maˇ cawˬ le, ga laˇ paˍ maˇ cawˬ le, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ te chehˇ ve le, teˇ g'aˇ tsuhˇ keu ve le. Yawˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tsuhˇ keu chehˇ ve mehˍ le chi le. Chi miˇ hti hk'aˬ nyiˇ la law le. Shehˆ la, shehˆ la gaˬ le. Shehˆ la. Ngaˬ huˉ a leh awˬ ha g'a htawnˍ piˇ ceh hpehꞈ le yaꞈ nyi. Ga piˇ paˍ maˇ cawˬ le, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ tsuhˇ keu chehˇ ve le, mawˇ vuiˬ leh le. 10 la le, chi miˇ hti le. Yoˬ laˇ. 10 la. Hk'awꞈ suhˍ, suhˍ la le. Iˉ k'awˇ 10 yuˬ law le. 10 la le, chi miˇ hti 10 la le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpu taˇ laˇ ve le, yaꞈ nyi awˬ mawˇ vuiˬ hpuˇ-oˬ ve mehˍ le. Mawˇ tsuhˇ keu chehˇ ve le, teˇ kaˇ lehˬ g'a law le. Chi le. Ngaˬ ve kaˇ vuiˬ g'a laˬ ve le, ngaˬ ve kaˇ le. Chi awˬ coˉ ceˇ, coˉ tuˉ hpiˇ tehꞈ nawˬ pa awˬ hpu coˉ. Pa kaˍ pawˍ hehˇ ve awˬ coˉ le. Awˬ nehˆ le, awˬ nehˆ. G'a taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ naꞈ piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Piˇ ve lehˬ g'a ve aꞈ kehˉ awˬ bon uiˍ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ mawˇ vuiˬ la ve le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ hpu g'a ga taˇ laˇ ve le. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga tuˬ awˬ pon hpu taˇ laˇ ve le. Yaꞈ nyi mawˇ vuiˬ la ve yoˬ le, teˇ hkeh g'a law le, kaˇ teˇ hkeh le. Pa kaˍ pawˍ le. Pa kaˍ pawˍ nyiˇ shehˆ la le, pa kaˍ pawˍ shehˆ la. Coˉ, coˉ awˇ ngaˇ hkawꞈ la le. Awˬ la te vuiˬ ve le. Awˬ la te vuiˬ k'o a tcuhˉ hkeh leh le. Cawˬ Tawꞈ naˍ laˇ mehˍ hk'e te. Tawꞈ naˍ laˇ le. Hk'e te k'oˆ piˇ ve. Oˬ, teˇ pawˆ lehˬ ponˬ le teˇ kaˇ lehˬ g'a law mehˍ le. Yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ ma mawˇ vuiˬ ve teˇ kaˇ ehˉ lehˬ g'a law le heˆ le. Hpu teˇ meunˍ g'a ve le, taˇ laˇ ve teˇ meunˍ ngaˇ hinˉ hpaˆ le, vuiˬ ve awˬ teˇ meunˍ hkawꞈ hinˉ hpaˆ le. Ngaˬ huiˉ ma kaꞈ awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ taˇ leh awˬ g'aˇ kaꞈ yuˬ taˇ leh le. Hpu kaꞈ le ngaˬ huiˉ ma kaꞈ tcuhˉ kaꞈ kuiˬ paw a ve le. Coˇ caˇ leh te a ve naˉ le chaw le ngaˬ hui kaꞈ le. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon le haꞈ pehnˇ ve le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve teˇ ceuˬ naˉ le chi le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui vuiˬ g'a taˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi jaˇ law, caꞈ jaˇ law nawˬ kaꞈ taˇ hoˆ heꞈ, kaˇ htaiˇ lo taˇ hoˆ heꞈ. Awˬ ha teˇ pawˍ chaw a haˍ le. Awˬ hk'e le awˬ ha teˇ maˬ chaw a haˍ le, ngaˬ huiˉ ma kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le, g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Teˇ keu sheˍ le, video chaw a haˍ. Ngaˬ kaꞈ g'a loꞈ e cawˇ law. Heˍ le. Mawꞈ k'aw taˇ yuˬ tawˆ k'oˆ ve k'oˆ a. Mawꞈ k'aw taˇ yuˬ tawˆ hk'a leh hoˆ k'oˆ ve, k'oˆ ve k'oˆ a. Heˍ le teˇ kaˇ le. Teˇ kaˇ ve awˬ meh le awˬ bon uiˍ jaˇ le g'a ga taˇ laˇ ve, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo g'a ga taˇ laˇ ve teˇ g'aˇ le le le. Teˇ kaˇ le heˍ le. Teˇ kaˇ ehˉ g'a law mehˍ le, teˇ kaˇ ehˉ le. Shu kaꞈ teˇ kaˇ ehˉ k'awꞈ taˆ k'ai ve a, shawˉ hk'e mawˇ kaꞈ teˇ kaˇ, mawˇ kaꞈ ca teh aˉ piˇ-oˬ ve le, hk'e te naˆ tsuhˇ naˆ yaw aˉ hpiˇ aˉ lehꞈ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ law le. K'oˆ hk'e teˇ g'uiˬ kaꞈ ca piˇ-a ve yoˬ mehˍ le. Chi teˇ k'awꞈ nyiˇ k'awꞈ teˇ k'awꞈ k'awꞈ g'awˬ piˇ ve le. Hpu taˇ laˇ ve teˇ hpaˍ le. Hpu taˇ laˇ ve teˇ pawˆ k'awꞈ mawˇ ca vuiˬ laˇ ve le. Hk'aˬ kaꞈ vuiˬ la naˉ nawˬ mawˇ. แมคโคร เชียงใหม่ le, แมคโคร เชียงใหม่ le. A ma maˇ vuiˬ a naˉ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e มาม่า 10 ลัง leh awˬ hk'e ปลากระป๋อง 3 ลัง lonˉ le. Leh awˬ hk'e โจ๊ก awˬ nehˆ, awˬ nehˆ naˉ, awˬ nehˆ kaꞈ, awˬ nehˆ kaꞈ hkawꞈ lan le. Hkawꞈ lan le. Yawˇ hk'e g'a ve yoˬ le. Hk'aˬ nyi baˬ peuˬ law naˉ. Teˇ meunˍ hkawꞈ hiˉ hpaˆ peuˬ ve le, teˇ meunˍ hkawꞈ hiˉ leh awˬ hk'e, teˇ meunˍ hkawꞈ hiˉ, nyiˇ ha nyiˇ chi awˇ baˬ le, chi awˬ hk'e a tcuhˉ ลดราคา laˇ ve mehˍ le yawˇ. ลดราคา laˇ ve. Maˇ peuˬ law le. Teˇ baꞈ teˇ sha taˇ le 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 nawˬ hui taˇ laˇ ve loˍ ve chaw teˇ hpaˍ le nawˬ hui dawˇ law kuiˬ awˬ ti awˬ gaˬ awˬ meh le teˇ g'aˇ le le kaꞈ le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ le teˇ g'aˇ le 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 teˇ g'aˇ tcuhˉ la taˇ laˇ ve le. Teˇ hkui oˇ ngaˬ hui awˬ chawˇ kanˉ te paˍ le yaˇ chaw hpaˆ 19 ve le, hpaˆ 19 ve yaˇ chaw awˬ taˇ htaꞈ ca yuˬ piˇ tuˬ ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ pawˆ k'awꞈ htaꞈ maˍ laˇ. Chi teˇ hkui awˬ mawˇ vuiˬ la leh kanˉ hk'aw g'awˬ keu peuˬ leh le, shaˉ teˇ peuˬ g'awˬ haˍ le hui jaˇ le. Ngaˬ huiˉ ma tiˉ te a ve le yaꞈ nyi le ngaˬ huiˉ ma vuiˬ la le, ngaˬ huiˉ ma vuiˬ ngaˬ huiˉ ma tsuhˇ keu ve le. Yaꞈ ga taˇ paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le, nawˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo daꞈ kehˬ jaˇ hteˇ cawˇ jaˇ ve miˬguiˬ mvuhˇ naw awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpanˍ shiˍ ceˬ shehˍ hpaˇ leh awˬ hk'e uˉ peunˍ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha nawˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo chehˇ leh ga piˇ le, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ uiˍ piˇ hpehˇ piˇ sheˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'e te tiˉ sheˍ teˇ hkui ca k'awꞈ tsuhˇ yehˬ htaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ htaꞈ maˍ laˇ le. Teˇ pawˆ lehˬ le chaw g'awˬ gaˬ la-oˬ ve mehˍ le, chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ ca g'awˬ k'oˍ piˇ la ve le. G'a tsuhˇ keu chehˇ, teˇ pawˆ tsuhˇ keu chehˇ-oˬ le, saˍ laꞈ yaˇ chaw yawˇ g'awˬ piˇ tuˬ ve ceˇ le. ก็ยังพี่น้องลาหูนี่ช่วยพี่น้องกะเหรี่ยงเยอะเลยเนาะ ขอบคุณพระเจ้า อันนี้อาจารย์ประดิษฐ์นะ อาจารย์ประดิษฐ์ก็เป็นจิตอาสานะครับ จิตอาสา ที่ช่วยเหลือผู้ที่มา อาจารย์มารับการรักษาเนาะ รักษาเป็นศิษยาภิบาลที่ไม่สบาย เป็นช่วยเหลือผู้ศิษยาภิบาลที่ไม่สบายนะครับ ตอนนี้ก็เป็นสมาชิก ทีนี้ก็เป็นอนุชนเยาวชนในภาค ของส่วนมากก็ แต่อาจารย์เขาทำงานเพื่อ KBC เนาะ เป็นกะเหรี่ยงแบ๊บติสต์นะครับ ในประเทศไทย แล้วก็อาจารย์ก็จะเป็นผู้อภิบาลที่นี่ Yawˇ teˇ caˉ k'awꞈ g'awˬ shuˍ piˇ tuˬ ve ceˇ mehˍ le. กินง่ายเนาะ มาม่ากับปลากระป๋องเนาะอาจารย์ รอบนี้ซื้อโจ๊กมาด้วย เพราะว่าคิดถึงเด็กๆ นะ เด็กๆ พระเจ้าก็อวยพรพี่น้องเนาะ ที่มีภาระใจ ค่ะ ก็พี่น้องลาหูก็คนละนิดคนละหน่อยเอามารวมกันนะคะอาจารย์ ถวายมาจากคนละนิดคนละหน่อยเอามารวมก็ได้เป็นก้อนนิดหนึ่ง ก็สามารถช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้เนาะ แบ่งปันความรักของพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะครับ ค่ะ พี่น้องลาหู Laˇ huˍ yaˇ awˬ bon naꞈ piˇ ceˇ le, Laˇ huˍ yaˇ ga laˇ puiˉ jaˇ law ceˇ mehˍ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hk'a caweh le, yawˇ kaꞈ taˆ hpoˆ a ve maˇ mehˍ le. Maˇ laˇ htaˇ teˇ k'awꞈ teˇ pawˆ teˇ g'awˬ k'oˍ piˇ tuˬ te a ve ceˇ le. Ngaˬ awˬ ha ceh g'a htawꞈ piˇ ve yawˇ hui tsuhˇ keu piˇ le. Peuˬ heh la yoˬ law le teˇ pawˆ lehˬ. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ le nyi ma awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ taˇ leh te a ve diˇ diˇ mehˍ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo ga daꞈ ve le. Meuꞈ chehˇ kaˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon aꞈ dawˇ nawˇ ve le. Heˍ le, chaw paˇ hpu a ve le. Heˍ shu kaꞈ taˇ ve le, nyi hui teˇ ma ให้อาจารย์กล่าวนิดหนึ่งก็ได้ อาจารย์ ก็ขอบคุณพี่น้องลาหูเนาะ ที่มีพระใจช่วยเหลือพี่น้องกะเหรี่ยง ขอให้พระเจ้าอวยพรและเสริมกำลังทุกๆท่าน สิ่งที่ท่านสูญเสียไปในการช่วยเหลือพี่น้อง ขอพระเจ้าอวยพรท่านเป็นร้อยเท่าพันเท่า ขอบคุณค่ะ อาเมน Nawˬ hui peuˬ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha caˉ leh awˬ bon k'awꞈ naꞈ piˇ ceh mehˍ le. Awˬ ha hpu, awˬ chi hpu, awˬ ha hpu k'awꞈ naꞈ piˇ ceh le. ซึ้งใจแทนพี่น้อง โอเค ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ ขอบคุณค่ะ พระเจ้าอวยพรนะคะอาจารย์ Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve YouTube channel hpawˇ ngaˬ ve teˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le ngaˬ video teˇ hpaˍ te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le ngaˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ.